Keel on miski, mis ühendab meid kõiki. Räägime eesti keeles oma muredest ja rõõmudest. Loeme eesti keeles raamatuid ja uudiseid. Meie ümber on inimesed, kelle töö ongi uurida eesti keelt. Nad ei tea keelest kõike, kaugel sellest. Küll aga teavad nad üsna hästi, mida nad veel ei tea. Rohkem teada saada pole mitte üksnes huvitav, vaid vajalik ka ühiskonna seisukohalt. Paremate teadmistega saab paremini eesti keelt hoida ja selle kõnelejaid praktilistes keeleküsimustes aidata. Eesti Keele Instituut on ülikoolide kõrval üks eesti keele uurimisega tegelevatest asutustest. EKIS töötab 59 teadlast, kelle teemad ulatuvad kirjakeele ajaloost kõnesünteesini. Uurimisest üksi on aga vähe kasu. Oluline on, et tulemused jõuaksid laiemalt ühiskonda. Keelehäälinguga alustamegi selleks, et pakkuda kõigile võimalust keeleteemadel kaasa mõelda. Soovime pakkuda huvitavat kuulamist ja miks mitte ka tutvustada keeleteadust kui üht põnevat karjäärivalikut. Keel ei ole mitte tüütute komareeglite kogu, vaid üllatavalt keerukas süsteem, mille kohta on just viimastel aastakümnetel palju põnevat teada saadud. Seega ei ole tarvis karta, et teemad otsa saaksid. Mina olen Sandra Saar ning kutsun teid osa saama keelerõõmust ja kord kuus kuulama keelehäälingut. Head kuulamist! Tere tulemast kuulama Eesti Keele Instituudi taskuhäälingut keelehääling. Kord kuus võtame luubi alla põnevad teemad, mis puudutavad eesti keelt. Tänases saates räägimegi eesti keele õppimisest. 30% Eestis elavatest inimestest ei räägi emakeelena eesti keelt. Ja tänases saates vaatamegi lähemalt, kuidas on kõige parem eesti keelt õppida ja kuidas on inimesed eesti keeles selgeks saanud. Mina olen Sandra Saar. Tänased esimesed saatekülalised on lauljatar Tanja Mihailova Saar ja Tartu Ülikooli doktorant Imar Kutsukaali. Tere tulemast! Tere! Tere! Kuna Tanja on meie vaatajatele ilmselt üsna teada tuntud nägu, siis Imar, alustame täna sinust. Sinu Eestisse sattumise lugu on hästi tore tegelikult. Sa tulid sõpradega Viljandi Folgile. Meeldissin, jäid lausa mõneks nädalaks siia edasi ja siis tulid juba ka ühel hetkel vahetusüliõpilaseks ja nüüd õpidki Eestis doktorantuuris. Mis oli Eesti juures sellist, mis sulle nii väga meeldis, et tahtsid siia pikemaks jääda? Jah, ma lihtsalt täpsustan, et tegelikult see oli nii, et ma tõepoolest ma tulin Viljandi Folgile, aga selle eelneval siis Eesti etnolaagrisega. Eks siis mul oli kohe siis, noh, see oli 8-9 aastat tagasi, mul oli selline võimalus, et kuu aega tõesti Eestis olla ja ma arvan, et see esimene kogemus oli tegelikult nagu hästi oluline ja hästi inspireeriv. Ja ma läksin siis Hollandisse tagasi, kust ma pärit olen ja lõpetasin aasta hiljem oma bakalaureusse, siis ma tulen tegelikult juba täiesti Eestisse Tallinna ülikooli õppima. Ja see järel ma suundusin Tartu Ülikooli doktorantuuri. Kus juures on väga naljakas, et sa praegu ütled seda, sest ma just paar päeva tagasi ma esinesin sellises festivalil nimega Valgusfestival Kose lähedal. Ja siis me rääksime ka pikalt sellest, et nagu on teatud asjad, mis mulle Eestis nagu eriti meeldivad, nagu siin kui väga palju loodust, eks ole, et suhteliselt vähe inimesi. Ja see on kõik kuidagi nagu loob hästi selles sooja ja sõbraliku keskkonna minu jaoks. Kuidas sa eesti keelt õppima hakkasid või mis ajahetkel? No siis, kui ma läksin Hollandisse tagasi, ma pidin juba vahetustudengina Pariisi minema. Tegelikult minu äriala on jätkuvalt lähisida uuringud ja ma pidin Pariisis õppima tegelikult araabia ja persia keelt, mis ma tõepoolest ka tegin, aga Pariisi jõudes ma sain aru, et see oli tegelikult ka samas instituudis, kus ma õppisin üks eesti keele osakond ja siis seal ma õppisin ühe aasta eesti filoloogiat. Ja see oli suureks abiks, kui ma siis hiljem Eestis tulin.
Tanja, sina oled sündinud tegelikult ju Kaliningradis, aga üles kasvanud Kohtla-Järvel. No Kohtla-Järvel ilmselt saab tegelikult üsna hästi ju vene keelega hakkama, et otseselt sul ei olnudki vajadust eesti keeles rääkida või eesti keeles hakkama saada, aga koolitundides kas te ikka eesti keelt ka õppisite? See on tõsi, jah, et me saime vene keeles väga hästi hakkama ja selles oligi suur probleem, et koolis oli mingis ajast läks ju eesti keel nagu tuli juurde, eesti keele õppimine ja eesti keele tunnid ja need olid paar korda nädalast ja ikka tuupisid mingit sõnu pähe ja kui väljaspool koolis ei suhtle, selles keeles üldse ei kasuta, siis absoluutselt mitte midagi ei jää ju meelde. Et nii oli, et kõik ülejäänud elu väljaspool kooli ja ka koolis oli vene keeles. Aga eesti keeles pidid sa hakkama saama siis, kui sa läksid Viljandisse õppima, sest seal oli õppe eesti keeles. Tõsi ta on, ja, et juba selle jaoks, et sisse astada oli vaja teha mõningaid eksameid ja vestlusi ja mingisuguseid asju, esseed kirjutada oli vaja ka eesti keeles. See oli väris põnev ilma keeleoskuseta. Ja juba see, et sisse astuda oli vaja, et oleks tehtud bioloogia, tähendab ajaloo riiklik eksam. Ja mina millegi pärast tegin koolis bioloogia eksamid. Ma ei tea, miks. Väga huvitav tõepoolest, aga ma pidin tegema mulle öelda, et sa võid homma siis teha ajaloo eksamid siin samas hommikul 10 eesti keeles. Ja kuidas läks? Kokkuvõttes läks hästi. See ajaloo eksam oli nii-nabin. Ma ei tea, kuidas ma sain vajalikud punktid kätte ilmselt see ABC täie valikul, sest et terve öö õppisin kaks samasugust ajaloo õpikud kõrvuti, üks oli venekeeles, teine oli eesti keeles, see enam vaatse, mis see võiks olla nagu eesti keeles, aga ega seal mingi teadmisi eriti eesti keeles ei olnud. Et ma sain ikka kooli sisse äkki teisena pingreas, et lihtsalt mul oli väga tugev tantsu põhjal all, et tänu sellele. Aga eesti keel oli päris nulli lähedane tolel ja. Ja siis olin sunnitud õppima, kõik oli eesti keeles. Viljandis jah, kui Kohtla-Järvel saab kenasti vene keelega hakkama, siis Viljandis vist vene keelest kuigi palju tolku enam ei olnud, et tuligi hakata kohe eesti keeles rääkima. Ja seal mõned nii-öelda vene rahvusest inimest olid ka koolis, kellega ma natukene rääkisin, aga ega ma kellega väga nagu palju ei suhelnud eriti alguses. Ma väga palju tolel nutsin patja ja mõtlesin, et üldse kas on vaja, sest hoopis teine keelekeskkond üldse kultuurikeskkond on ka teissugune ja kõik oli teissugune ja siis oli algus päris raske eriti kui õppimine eesti keeles, mida sa pead omakorda õppima selle jaoks, et õppida. Ja esimene sess oli ka, et filosoofia eksam eesti keeles. Oi, ma arvan, et õppejõu läks must hale, siis ma sain ühe punkti, millega ma sain edasi, aga ega see midagi väga aus värk ei olnud, et lihtsalt oli päris keeruline. Aga mõnes mõttes ma arvan, see sundi olukord oli päris hea. Samamoodi ma õppisin ka ujumist, et mind viseti üle parda ja öeldi, et hakka ujuma, siis ma hakkasin ujuma. Et ilmselt seal see tuli enese ületus ja võib-olla ka mõistmine, mida ma tahan, et kas ma tahan, kui ma tahan ikka laulda ja töötada Eestis, siis ma pean teadma ju keelt. Et siis tulel ma hakkasin juba laulma vaikselt ja siis ütlesin kõigile, et nii. Kõik hakkake mind parandama, õpetama, ainult eestikeelsed ajakirjad, kanalid ja nii on. Et lihtsalt sukeldusin sõna otsumõttes eesti keele keskkonda. Eesti keele puhul tihti peal öeldakse, et see on hästi raske keel, mida selgeks saada, et 14 käänet ja kõigist aru saada. Mis teie jaoks on see kõige raskem asi olnud eesti keele õppimise puhul? Ja mul on enda arvamused, mis puudutab just seda, ütleme, klišeed, et 14 käänd, et no tihti, no nii kuidas mina näiteks eesti keelt õppisin seal Pariisis, oli nagu üks väga hea õpik, sest et no põhimõtteliselt nagu
ja sissijuhatuses mainiti küll, et 14 käänd või noh, tegelikult see on ka natuke suhteline, et mis läheb siis nagu täpselt käänd alla. Aga seal toodi väga hästi esimeses peatükis välja, okei, hakkame eesti keelt õppima, moodustame väga lihtsalt laused. Jaan on poeg, tema isa on naatanais, mis iganes, eks ole. Ja mulle tunnub, et nagu see, no see mõistes, tegelikult see hirmutab väga palju inimesi, eriti need, kes on näiteks saksa või vene keelt õppinud, et mul oli juba nii raske nagu saksa kolme käendega, et nüüd nagu järsku on 14. Aga kui nagu loogiliselt mõelda, siis tegelikult need käendad enamasti väljendavad seda, mida näiteks ingliskeeles või prantsuse saksa keeles väljendatakse prepositsioonidega. Ja ma ei tea, kas on tõesti raskem õppida pähe 14 käend või 30 prepositsiooni, eks ole, et mulle tunnub, et see on ka nagu keerulisem, kui tihti öeldakse. Aga see, mis minu jaoks endiselt vahepeal natuke segaseks läheb, eriti kui ma räägin kiiresti, on näiteks ma ja da infinitiivid, nagu pean minema või tuleb teha. Ja siis, kui sa nagu päriselt ei, kui sa tahad pigem rääkida ja mitte liiga palju mõelda, siis nagu seal võivad mingisugused probleemid tekida. Ma ei tea, Tanja, kas oleksid minuga nõus või? Mul vist oli see, et ma ei õppinud seda keelt nagu, et ma ei alustanud nagu õppimisest, et koolist õppimisest ma ei mäleta peaaegu mitte midagi nüüelda. Et see just kuidas see pärisel grammaatika käib. Ma lihtsalt hakkasin suhtlema ja lugema ja kuulama ja kuidagi nagu loomulikul moelta ei nagu kuidagi vaikselt meelde, et ma ei mäleta, et nagu kolledži ajal ma oleks tuupinud seda keelt. Aga mis mul minu jaoks on raske, eks ma praegu ka küsin ju üle, et seda ma ütlesin ka kohe, et mul absoluutselt ei ole mingit probleemi, kui keegi mind parandab ja siia maani on ka see nii, et ma ei tea seda keelt 100%-liselt veel ikka. Siia maani näiteks minul on suur probleem vältedega, et esimene, teine, kolmas on selline esimene, teine, kolmas aru saamatus minu jaoks, et ma ei saa absoluutselt aru, millal mida kasutada. Siia maani ma ei saa seda kuidagi nagu loogiliselt, ma ei pääse sinna selle teadmise juurde, et millal mida kasutada. Isegi ma võiks nagu suhtlemises nagu öelda nagu õigesti, aga ma ei tea, et kas see on nüüd esimene, teine või millal kolmas peaks olema, et võt, see on minu jaoks on siiamani raske. Ja mõned hästi huvitavad sellised ala küsimused, et mis on siiamani ma kontsertidel ka küsinud inimeste käest, et miks tigu vaintsuses on teod mitmuses, aga tibu vaintsuses ei ole teob mitmuses ja samas teod mitmuses on tegu ainsuses. Ja nii edasi. Et ühesõnaga juhtme kokku. Ja vahepeal ikka jääb. Noh, kui sa nii-öelda nagu suhtled ja juba tead ja juba kasutad, siis see tuleb kuidagi loogilisel moel. Aga ma ei leia seal nagu, see on vist et alati meil on reeglites on mingisugune, ma ei tea, kuidas öelda nüüd siis asi, mis me just niimoodi kasutame. Et ei ole nagu sellepärast, et see on õige või sellepärast, et nii kasutatakse. Et ühesõnaga jah, et käend, et see selleks, aga jah, et siia maani enam vähem nagu saab hakkama ja aga võt need vältet mine jaoks on siia maani problemaatilised. Sageli inimesed, kui nad hakkavad uut keelt õppima, siis alguses on natuke selline hirmustunne, et võib-olla julge kohe rääkima hakata, et kardetakse vigu teha. Kuidas teil oli ja kuidas sest hirmust üle saada? Juua nii palju alkoholi, et sa julged rohkem, aga mitte liiga palju, et sa hakkad lihtsalt vigu tegema. Aga tegelikult seda on ka päriselt uuritud, et kui inimesed, kui nad on natukene võtnud, siis nad julgevad rohkem, aga päriselt. Mulle tunnub, et see on ka üks asi, mida ma olen teistel inimestele öelnud, kes on nagu avaldanud soovi eesti keelt näiteks õppida, et
iga inimene teeb vigu, ka emakeele kõnelijad teevad vigu, kui nad räägivad nüüd oma keelt, eks ole. Ja mina sain aru, mina sain üsna kiiresti õnneks aru, et nagu ma ei saa seda keelt kunagi selgeks, kui ma kogu aeg kardan vigu teha. Et see on lihtsalt osa sellest protsessis ja sa pead seda noh, parem nagu esimesel võimalusel nagu vastu võtma, et ja aksepteerima, et nagu, sa nagu nii teed vigu. Mul oli suhteliselt raske lapsepõlves, ma kasvasin kolmekeelises peres üles, ma rääksin kodus hollandi, prantsus ja inglise keelt ja mu ema oli prantsuskeele õpetaja. Ja alati, kui ma tegin, noh, eriti prantsuskeeles grammatiline sugu, kui ma tegin mingi nagu, sooga seotud viga, siis mu ema alati parandas mind üsna julmalt. Ja mulle tundub, et see lähenemine on võibolla nagu vale, et siis alguses ma väga kartsin teha vigu. Ja kui sa oled lepinud, et nagu, need vead nagu nii ilmuvad, siis kohe sila palju paremaks. Ja see aitab ka, kui sa saad enda üle naarda, enda vigad üle, ütleme nii. Et ei tasu surm tõsiselt võtta. Just. Jah, mul oli pigem natukene, ütleme niimoodi, et ma nagu üldiselt ei karda vigu teha. Et, ja kohe alguses mõtlesin ja ütlesin ka kõigele, et parandage nii kui kuulete midagi valesti, et mul ei ole sellega probleeme. Ainuke, mis mul oli natukene, et üldse Eesti-Vene suhted oli siis kui mina hakkasin nii-öelda laulma Eesti muusikamaastikul päris keeruliselt ja ka aastaid natukene hiljem, kui ma juba hakkasin ka solot proovima sooloartistina olema, need olid veel keerulisemad, eks siis pigem sellel alal oli natukene see kartus, et see vene aktsent hästi tugev, mul pikka aega keegi tahnud mind lugusid raadiotus ei võetud ja päris keeruline oli selles suhtes tööd leida, sest et tugev vene aktsent ja Eesti ja vene suhted olid väga keeruliselt natukene üles alla mäge, aga põhimõtteliselt keeruliselt, et praeguseks ajaks juba aastaid ei ole mingit probleemi ja et see, et väike aktsent on juures, ma just arvan, et see on just äge. Aga tolle ajal ma väga kangesti tahtsin sellest lahti saada ja sellepärast nii-öelda soov rääkida just nii-öelda nagu aktsendi vabalt oli nii suur, et ma kogu aeg nagu natukene pudesin, et ma nagu hääldan valesti, mitte, et ma teen grammatilise vigu, sest see tuleb nii kui nii, ma ei oska seda keelt, see tulebki nii, see on iga keelega, et see on samamoodi mis iganes keelt sa õpid, inglis keeles samamoodi, et hakkasin õppima, aga ma kohe ei rääkinud ena vähem normaalselt, et mul seda probleemi ei olnud just grammatilist, aga just seda häälduse poole pealt. See oli tingitud just oma vaheliste suhtetega, et praegu nagu need, seda kartus enam ei ole, aga jah. No minu emakeel on küll eesti keel, aga mina teen ka ikkagi eesti keeles rääkides vigu, et vahepeal kas või endal läheb ka käende lõpp sassi, et mõte jookseb nii kiiresti eest ära, et mõtled ühtemoodi lauset koostada, aga siis käende lõpp juba läheb teistpidi, nii et see vigade tegemine, seda vist ei saagi 100% mitte kunagi vältida, isegi kui see on su emakeel. Aga kas peab üldse? See ei ole ju, me ei ole ju selles võtus, et me ei pürgi siin perfektsionismi poole, ma mõtlen, et võibolla keegi tahab väga, väga perfektselt kõik teha ja olla ja elada, et mina pigem leian, et see nii-öelda inimeste ilu ja elu ilu on väikstes eba, ja, et ei ole nagu perfektne kogu aeg, see ei saa olla perfektne inimene, see ei saa olla perfektne laulja, see ei saa olla perfektne artist, et alati midagi tuleb ja selles nagu mõnes mõttes peitud ju sellest eluvärvid samamoodi ka keeleliselt. Kui palju nii-öelda naljakaid seike oleks nagu ei oleks olnud, kui poleks vigu teinud, et siis me saime praegu nii-öelda nendel aegadel naerda inimesega, kes oli ümber ringi ja siia maani nad toovad häid mälestus ja siis inimesed naeravad ja mingit kasutad mingisuguseid sõnu siia maani, mis oli valesti öeldud, mis oli oleksid olemata, kui sa oleksid väga perfektne selles keeles.
naljakatest seikadest rääkides, siis on teil ette tulnud või milliseid seikasid teil on ette tulnud? Kuidas, kas teie saate mõnest inimesest valesti aru või keele pärast saab tema teist valesti aru või mõnda sõna näiteks valest tähenduses kasutada? Ma ütlesin hästi kaua koputama asemel ja ma see võtis nagu ikka väga palju aega ja ma arvasin, et see sõna ei ole olemas. Aga keegi ei parandanud sind? Ei, alguses küll mitte. Ta kasutas ikki kopsutama. Yeah. Oi, mul on nii palju. Meil on tähendab. Meil on kodus üks sein tahel värviga kirjatud, nagu värvitud. Ja seda seina kaunustatud sõnad, valesti öeldud sõnad päris pikalt. Nüüd viimusel ajal ei ole eriti midagi kirjutada, aga seal oli väga palju variante. Seal oli... No sõnaga seal tõesti oli väga palju naljakaid sõnu, mida ma valesti olen öelnud ja siia maani näiteks, okei, päris paljud ma ei saa rääkida, sest nad on natukene sellise siutu alatooniga juhuslikult välja kukkunud, aga mõned naljakad, et mul sõbrad siia maani kasutuvad, no teil on siin küll lõbulajeli ja siis kunagi siis lugesin kõva häälega telefonis asju autos ja siis kõva häälega ütlesin, no, et odavad piletid Kumasiasse ja umbes kõik jäid vait autos, et nagu kuidas palun, tea, mikka Kumasias, oled seal käinud, miks ma ei ole kunagi Kumasias käinud, et mis koht see on. Ja siis see on Kuuma Aasiasse on odavad piletid. Need ütleme nii, hääldus on väga oluline, et ja sellist mul on ja väga palju. Ma mõtlesin, et ma mingi paar aastat veel ja siis ma annan mingisuguse Taania eesti keele sõnavara näiteks uute tähendustega. See on väga hea mõte. Just. Samas need on toredad lõbusad lood, mida siis meenutada ja saabki niiviisi võibolla mõned sõnad üle võtta ja saab omakorda keelt värvikamaks teha. Just, absoluutselt. Kui kaua teil umbes aega läks, et te ise ennast eesti keeles väljendades mugavalt tunneksite? Ma ikka veel tunnen ennast väga ebamugavalt igapäevaselt. Ei, aga tegelikult mul läks umbes aasta aega, et ma sain, ma olin siis aasta aega nagu eesti keel grammatikat õppinud ja siis tulin järgmises suveleks ole Pariisist Eestisse tagasi. Ja siis ma nagu põhimõtteliselt ma suusin rääkida inimestega nii, et ma sain põhimõtteliselt kõigest aru, et see olenes ka natukene sellest, nagu, kellega ma rääkisin, kuna mõned inimesed rääkivad lihtsalt kiiremini kui teised, aga üleüldiselt jah, ma umbes aasta aega, et ma saaks nagu põhimõtteliselt täiesti iseseisvalt orienteeruda ja siis peale seda läks ikka nagu teadud termineid, millega ma näiteks igapäevselt nagu nii ei, eriti ei tegele, nagu mingi põllumajandus või ajandus, eks ole, nagu seal on asju, mida ma lihtsalt ei tea. Aga jah, siis umbes aasta aega, ma arvan. 10 umbes, ma ütlen. Ma nagu jah, ei oodanud seda aasta. No võibolla minu lihtsalt alal, et mina haksin ennast nii-öelda mugavalt tundma, kui ma kartsin, et kui ma pean intervjuudsid andma ja rääkima inimestega, et ma mõtlesin, et ma olen päris naljakas oma keeles, et nagu ema keeles, et äkki ma ei suuda seda väljendada eesti keeles, et inimesed saavad aru, et täitsa normaalne humori meil on. Et pigem just see aeg, kui ma hakkasin vabalt nagu vastama ja jutustama ja kõik just intervjuud olid nii-öelda vahetud ja naljakad ka, et see minu jaoks võttis umbes selline, jah, ma pigem 70 sinna aastat, et praegu on juba niimoodi, et mul on nii-öelda, ma juhin nõhtuvisid ka päris palju, et mul on mugavam seda teha eesti keeles kui vene keeles, sest vene keeles ma pean natukene mõtlema, aga eesti keeles enam ei pea, et just see selline voolav mõte, et ta nagu ei leia mingisugused ja siis sa juba unustad, mida sa tahtsid öelda. Ja mis on hästi huvitav, ma isegi mäletan seda aega, muidu oli süsteem selline,
et ma mõtlesin vene keeles, tõlgisin peas, siis ütlesin välja eesti keeles. Ja ma mäletan seda aega, kui aju lülitus ümber, et ma hakkasin mõtlema eesti keeles. Isegi minu õde oli pahane mu peale, et me magasime ühes toas, siis ta mingi aeg siis ta ütles, et ma rääkisin unes eesti keeles, et see oli selline marginaalne siis periood siis. See jäi selline cirka nii-öelda, kui ma olin selline 28, eks siis umbes 10 aastat läks aega. Ma tahtsin tegelikult küsida, et kas sa mäletad, et sa unes nägid, et sa rääkid ise ka eesti keelt või et nagu sulle räägitakse eesti keeles? Ja see tuli, ma mäletan, et enne seda perioodi, et kõik oligi vene keeles, kas arvatud unenäod ja kas arvatud tõlkimised peas, mu mõtted, minu enda mõtted. Ja ma mäletan seda perioodi, kui see lülitus ümber ja see läks eesti keele peale ümber. Et siis kui praegu ma pikalt ei räägi näiteks vene keeles, siis ma pean natukene nagu, oota, kuidas sõna oli. Ja nüüd ma küsin isegi oma poja käest natukene, oota, kuidas sa sõna vene keeles nüüd oli? Ja siis ta tuleb mulle meelde, mis on naljakas. Aga see on puhtalt, ma arvan, ongi seotud sellega, et sa oled võimeline ka ära unustada keelt, kui sa ei suhtle selles. Muidugi mitte, et ma ei suhtle vene keeles üldse, aga lihtsalt ma saan aru, et ma vanasti mõtlesin, kuidas see võimalik on. Sa oled nagu, sa ju sündid ühte keele keskkonda, et kuidas on võimalik, et sa ei mäleta seda enam, aga kui ma nagu saan aru, et kui sa pikalt ei kasuta, siis on täitsa võimalik. Kui võrd teil seda juhtus, et keeled näiteks oma vahel segamini läksid, et rääksid küll eesti keeles, aga sisse tuli näiteks venekeelseid sõnu või vastupidi? Kus juures see just tuli meelde, sest ma elasin üks aasta Viinis, kui ma olin doktorantuuri esmasel aastal ja see oli keeliselt väga segane kogemus, kuna kõigepealt ma otsustasin, et ma olen Viinis, ma tahan saksa keelt võimlikult kiiresti selgeks saadud hollandlasena, tegelikult see ei ole nagu nii raske, see natuke nagu soome ja eesti keelat, eks ole. Aga Viinis ma veesin ka väga palju aega seal see eesti või eestlaste kogukonnaga. Ja ma mäletan, et ma ei tea, kui palju saksa keelt oskata, aga ma mingi hetk, ma tahtsin küsida, et kui palju see maksab, aga ma küsisin, kui palju see kostab, kuna kosten saksa keeles tähendab siis nagu maksma, eks ole. Ja siis no sellised asjad võivad nagu nii juhtuda, ma ise panen ka tähele, et kui ma näiteks oma öe või teiste sugulastega Hollandis räägin, et siis ma kasutan näiteks mingit nagu eesti nöödud parasiitsõnu, eks ole. Nagu ma ütlen mingit hollandi keelsed laused ja siis nagu lause lõpuks ma ütlen nagu, et aad näed või midagi sellist või saad aru ja siis ma pean nagu väga hoolikult nagu aru saama, et ma ei peaks seda tegema, sest et nad tõenäoliselt et ei tea millegi pärast eesti keelt väga hästi. Ja, mul on siia maanis, et kuna mina räägin oma lapsega vene keeles ja samas vahepeal, kui ma mõtlen mingid oma asju või räägin teiste inimestega eesti keeles, meil on väga tihti see juhtub, et tema vastab eesti keeles, ma räägin vene keeles, siis vastupidi, siis meil on laused pooleks, tulevad ingliskeelsed laused sisse või mingid sõna asjad, et sellised laused, et ma ei tea, palun, iti süda ja nii edasi, ühesõnaga sega mini kõik kolm on see üsna tavaline. Kaas arvatud, kui ma käin näiteks proovides, meil on ikka, ma tean, meil on trummar porka mul on ju, et see ma suurepärast räägib eesti keelt ka, aga millegi pärast me automaatselt läheme kuidagi vene keele peale üle, vahepeal hea praktiseerida või midagi öelda ja siis jääma jälle samamoodi, et inimest räägid eesti keeles, samas on vene keels, mingid ingliskeelsed väljaandid ja oot kolm keelt kogu aeg nagu oma vahel seotud. Aga kui aru saada üksteisest, siis ei ole just probleem. Just, et see ongi nagu selles otsa, et just ka nagu oma lapsega, et tema saab kõigest aru, mina saan kõigest aru ja vahepeal ma isegi ei saa aru, et ma rääksime näiteks ühes keeles, aga või tema rääkis ala, ma ei tea, eesti keeles, ma vene keeles või vastupidi, et kui sa nagu saad suheldud, siis ei olegi probleeme ja sa ei mõtlegi selle peale, et nagu hästi kiiresti tavalise elu nilda nagu sees teed, räägid ja oled ja pärast korra mõtled, oi, oota, et me rääksime praegu eesti keeles, ma mõtlesin tegelikult, ma tahtsin küsida vene keeles, tegelikult vaat ei ole enam juba tehtud, et see on nagu minu tavaelu tavaline osa.
2019. aastal valis Eesti Rahvusringhääling kuulajate ja vaatajate abiga kõige eestilikumat sõna. Kas te oskate pakkuda, mis võis see kõige eestilikum sõna vaatajate kuulajate meelest olla? Minu esimene pakkumine oleks sõna jalaõis. Tanja, kas sa tahad ka pakkuda? Ei oska öelda nii palju ilusaid erinevad sõnu, kaasa arvutud mingid jääred ja nii edasi. Aga tegelikult Imar vastas õigesti. Kõige inimesed valisid ja rahva küsitlus oli, valiti välja, et kõige eestilikum sõna on sõnajala õis. Aga millised sellised eestikeelsed sõnad teile on, mis teile kuidagi eriti meeldivad? Kas oma kõla poolest või millegi muu poolest? Ma pean natuke mõtlema tõenäoliselt. Ja ma korra ka mõtlen, et päris palju sellised ilusa kõlaga, et kas nagu võtta nagu kõlaliselt või kuidagi nagu tundeliselt, mis see sõna tekitab. Võib ka mõlemat pidi. Ja. Ja, et hästi palju on sellised nii-öelda nagu just kui armsa mõttega sõna on hästi kandiline, eks ole ala kodu, et ta ei ole nagu just mingi pehme ja voolav ja toto selline, aga see nagu taga mõte on väga, väga nagu ju armas. Mis ma praegu, ma ei tea, kas tuli midagi jäkki pähe. No, tegelikult kõik need koostatud sõnad, just nagu jää, äär, on kuuri ja tegelikult need ka mulle meeldivad. Ma olen päris kindlasti nagu siis, kui intervju on lõppenud, siis loomulikult nagu kõik sõnad, mis mulle meeldivad, tulevad meelde. Aga jah, ma jääks siis praegu küll nende juurde. Igatahes selles samas küsitluses teisele ja kolmandale kohale tõusid rahvahääletusel sellised sõnad nagu öö ja kullakallis. Aga kuna eesti keel pidevalt muutub ja areneb ja meil tegelikult on ju väga rikas keel ka, siis siia blokki lõppu olen ma välja otsinud mõned sellised huvitavad eestikeelsed sõnad, mille puhul kõigi sõnade puhul mina tegelikult ka ei teadnud nende tähendust, aga sõna veebist siis otsisin, et mis need täpselt tähendavad. Ja vaatame nüüd, kas teie mõtlete välja, mida need sõnad tähendada võiksid. Esimene sõna on lauluõli. Mis te arvate, mis võiks olla lauluõli? No ilmselt see mingi alkohoolne jook on. Aga see ongi tegelikult õige vastus. Kas on ükskõik, missugune alkoholne jook või? Teatud. Sõna veebis oli kirjas, et lauluõli öeldakse alkoholse joogi kohta. Näiteks saatelause või selline selgitav lause oli, et viin pole mitte ainult lauluõli, vaid ka tantsuõli. Või siis matkale võeti kaasa lauluraamatud ning parajalt lauluõli. Nii et võite edas pidi kasutada sõna lauluõli. See lauluõli ka keeleõli võiks just olla, eks ole? Yeah. Ja nagu enne räägitud, et inimene tundub natukene vabamalt, et teha kõike asju ilma mõtlemiseta. Täpselt. Aga ilma liigse mõtlemiseta. Ilma mõtlemiseta ei ole nagu hea. Ilma liigse mõtlemiseta just. Aga mis te arvate, mida tähendab sõna kubujus? See kõlab nagu see võiks tulla vene keelest. Sest mina annan alla. Ei, vene keelega ma praegu kubu jussi ei, aga ma ei tea, äkki see on midagi kubu jussi. Mul selline tunne, et Mikko on paar korda seda kasutanud. Ma kohe mõtlen, mis situatsioonis ta võis seda kasutada. Kubujus. Kui muidugi see on mingi halva tagamõttega, siis ma praegu saan teada ja see ei ole halva tagamõttega, et nagu mis toimub nüüd. Et see selle pärast kasutas, et ma ei tea, mis see tähendab. Äkki kui on tegemist, ma ei tea, võib-olla kas arg või külm midagi sellega. Jaa, see on külmaga. Et sa oled nagu külmavaras nagu nii-öelda, et
peidad ennast, ma ei tea, saja teki sisse ja midagi sellest. Jah, põhimõtteliselt see tähendabki, seda sõna kubujus kasutatakse siis sageli, kui keegi on hästi paksult riides. Mina! Ma saan aru, miks ta kasutab. Ma olen külma varjas, meil on kodus 28 graadi kogu aeg peab olema. Ja kui tal on hästi palas, siis mul on kogu aeg hästi külm. Sellepärast, okay, et siis näed välja nagu kubu just. Just, ta, see on nagu kubu. Jah, ma istun diivanil päris tihti, et mul on 100 teki ümber, just. Mm-hmm. Ja näiteks sõnaveeb soovitab, et sellises lauses saab seda sõna kasutada. Iga päikseline päev toob lähemale aja, kui ei pea ennast enam hommikuti kubu justiks pakkima. See on tõsi, et minu elust. Aga mis te arvate, mis tähendab selline sõna nagu teovili? Võib olla mingisugune tagajärg näiteks. Kas see võiks? No muidugi, ma mõtlesin ka selle tõenäoliselt tööd täis alguses välja nagu selle sõna teo, tigu, mille omastav võiks siis, teo. Teo, mille nimetav võiks olla nii tegu kui ka tigu ja just. Ja mina, kuna ma olen teoloogia osakonnas, siis nagu väga tihti nagu teaks, siis oli, et missugused teod, siis sulle meeldivad. Aga jah, ma arvan, et see on mingisugust nagu... Outcome. Ja midagi sellest tagajärg. Põhimõtteliselt küll, et karma on teovili. Karma. Teovili ei pruugi avalduda kohe, vaid küpseda pika aja vältel ja ilmneda isegi alles järgmistes eludes. Ilus. See on päris üldest öelda, et teovili. Okay. Aga nüüd on järgmine sõna minu isiklik lemmik ja mina selle tähendust ka varem ei teadnud. Või siis te leidsin sellise sõna nagu Alfons. Mis te arvate, mida tähendab Alfons? Kas Alfons ei ole see mees, kes kuidas me kasutab ära võimalusi? Sa mõtled jää väga õiges suunas. Põhimõtteliselt küll. See on halvustava sellise alatooniga naise kulul elav mees armuke on selline vaste. Ja näiteks lause, kus seda kasutada võib, kõlab nii. Ma olen kena noor naine, aga tänapäeval ümbritsevad mind ainult Alfonsid. Just. Ka vene keeles kasutatakse seda väljendit. Ma ei tea, kui palju ma võin täpsemalt seletada, mida ootasin. Aga vene keeles on ka Alfons siis? Alfons, jah. No näed, siis selline. Nii, aga viimasena ma küsin sellise sõna nagu ladva õun. Mis tähenduses võidaks kasutada sõna ladva õun? Ladva õun. Mingi lõdv õun, mis kohe kukub maha, tead. Ma ei tea isegi, mis see ladva on. Ja see kõlab nagu see on pigem mingisugune metafoor, aga ma... Tüüli õun või midagi või? Põhimõtteliselt võib seda öelda ilusa inimese kohta, et näiteks õhetava välimuse kohta ilus ja põletav, nagu ladvas küpsenud õun. Mm. Näiteks neiud olid kui ladva õunad. Aga mis see ladvas, mis koht see on? Ladva. No puu ladvas, ladvas. Näiteks. Okei, sest see nagu tegelikult, kui kuulata nimed ladvas, sest mul tekis natukene ei ole nii positiivset kuidagi seost ei tekinud, just see on nagu lõdv või selline ladv. Tanja, kui paljud mehed on seda sinu kohta väelnud ja sinu täiesti valesti aru saanud. Aga mina ükskord olin paaris ja siis üks noormes tuli ligi ja ütles mulle, et sa oled nagu ladva õhun, nii et seda vist ikkagi kasutatakse. Jaa, et mulle keegi öelda, et ma olis kohe Just. No igatahes nüüd saite ka mingisuguseid võibolla uusi sõnu, mida oma sõnavarra lisada, et sõnavarasse, et järgmine kord, kui lähete ka kusagile, et siis saate näiteks tellida ühe lauluõli või öelda kellelegi teisele. Üks lauluõli selle latva juunale näiteks, jah. Igatahes suur tänu Tanja ja Imar, et täna meie saatesse tulite. Aitäh. Aitäh kutsumast. Aitäh. Nüüd aga räägime sellest, kui inimestel on huvi eesti keelt selgeks õppida, siis kuidas oleks seda kõige efektiivsem viis teha. Ja selleks puhuks olen külla palunud Tartu Ülikooli lektori Marika Terali ja Eesti keele instituudi vanem arvuti leksikograafi Kristina Koppeli. Tere tulemast! Tere! Ma alustan kohe ühest sellisest hästi raskest küsimusest. Kui raske on eesti keel? No...
mis teeb seda keeleõppijale raskeks, on see, et ta kuulub soome-ugri keelkonda ja see tähendab, et need õppijad, kes räägivad mõnda indo-euroopa keelt, inglise keelt, saksa keelt, skandinaavia keeli, nende jaoks on see lihtsalt teistsuguse struktuuriga keel. Ja sõnavara on ka teistmoodi, kui me mõtleme selle peale, et näiteks skandinaavia keelte vahel on väga suur ühisosa, samuti inglise ja prantsuse keele vahel, siis eesti keelega see ühisosa on hoopis väiksem, kuigi on teada, et umbes tuhatkond saksa laenu on jäänud eesti keelde, aga sellest on vähe selleks, et õppija saaks sellele nii hästi ja tugevasti toetuda. Et õppija jaoks teevad raskeks eesti keele õppimise just see sõnavara ja sõnade ülesehitus, see, et vormid võivad muutuda ja tüved võivad muutuda, et seostada sõna tuba ja toa on mõnel õppijale päris suur peavalu. Et mida veel on nagu minu õppijad välja toonud, on ka sõnajärje küsimus, et teistmoodi sõnajärg on, kui on näiteks saksa keeles või inglise keeles ja mõned siis grammatika elementid ka, mis teevad selle keele raskemaks. Aga samas me oleme alati rõhutanud, et tegelikult eesti keel on väga loogiline keel. Et kõik hirmutavad õppijaid käänete ja rohkusega. Et oi, nii palju käändeid, see tähendab, et eesti keelt ei ole võimalik selgeks. Tegelikult on see väga loogiline süsteem. Et kui õppijad saavad aru, et eestlane lisab selle info sõna lõppu, käände lõppuga, et siis nad saavad sellest loogikast aru ja saavad selle süsteemi küllaltki kiiresti selgeks. Et see, noh, mõned müüdid on ka täiesti nagu sellised võib-olla ainult müüdid. Ehk siis tegelikult on võimalik väga edukalt õppida eesti keelt ja saada üsna kähkusega selgeks. No kähku, see sõltub, see on väga individuaalne, et õppijate motivatsioon, vanus, see, kuidas ta keeli õpib, samuti võib-olla see, et millised keeleõppe kogemused tal varem on, kõik see mõjutab. Ja muidugi, et ta leiate endale õige õpetaja ja nii edasi. Ja. Kui inimene nüüd tahab keelt selgeks saada, siis millest ta tegelikult alustama peaks, kui tema emakeel ei ole eesti keel? No tavaliselt ikka alustatakse sõnade ja võib-olla fraasidega õppimist, aga jällegi see, et kui olulist rolli mängib keele struktuuri tundma õppimine, selle üle on palju vaieldud. Teatud keeleoskuseni jõuab ilmselt ka lihtsalt ainult suheldes, ainult sõnu õppides ja neid ritta seades, aga kui sa tahad nagu edasi minna, siis ikkagi meie oleme nagu seda põiminud ka struktuuri õpetamisega, et mina vähemalt küll. Ja. Selleks, et eesti keele õppimine läheks libedamalt, on loodud ka keeleõppija sõnaveeb. Kristina, sina oled sellega seotud olnud. Mis see keeleõppija sõnaveeb on? No, Eesti Keele Instituut 2019. aastal avalikustas uue keeleportaali sõnaveeb. Seal on ligikaudu 300 000 eestikeelset sõna. Seal on nende seletused, näited, sünonüümid, võrgelsed vasted, seal on õssisoovitused, seal on etümoloogilist ja entsüklopeedilist infot, seal on väga palju terminibaase, et Eesti Keele Instituudil on ligikaudu 100 terminibaasi, mida me haldame ja koordineerime, et seal on väga palju infot. Ja selleks, et
kui nüüd mõelda siis eesti keele kui teise keele õppijale, siis tema, kui eriti just siis, kui ta on alles oma eesti keele õppimise tee alguses, siis teda võib selline infohulk ära hirmutada või võib-olla ta ei tahagi kasutada seda meie toredat ressurssi oma keele õppimisel. Ehk siis selle eesmärgiga, et ka keele õppijad saaksid kasutada sõnaveebi, tegime me siis 2020. aastal sellise nii-öelda alamlehe keeleõppija sõnaveeb ja selle link on olemas seal sõnaveebi avalehel kenasti päringu aknall ja ka siis portaali menüüs. Kuidas taolise keskkonna väljatöötamise protsess üldse välja näeb? See ongi nii-öelda kaheosaline protsess, et me arendame paralleelselt sõnastiku ja termini baasi ekileks, see on siis nii-öelda selline kõht, kus kõik need andmed koos on. Ja tegelikult sõnaveeb ja keeleõppija sõnaveeb, see on selle siis väliskasutaja liides, ehk see koht, kust kasutaja nendele andmetele ligi pääseb. Et me arendame seda koos tarkvarafirmaga Triple Dev Osa ühing, ehk siis nende poolt on arendajad ja kasutaja poole pealt need veebilehe arendus ja kõik see pool, et nemad pakuvad seda teenust meile ja meie poolt siis leksikograafid, terminoloogid, tootejuht, kes siis tegelevad andmetega. Ja Euroopa fondid on meid rahastanud ja Haridusteadusministeerium. Ja kui nüüd võrrelda sõnaveebi, keeleõppija sõnaveebi, siis keeleõppija sõnaveeb on natuke nagu sõnaveebi võib-olla lihtsustatud versioon, et seal on infot natuke vähem ja ta on lihtsamini esitatud. Aga põhimõtteliselt, kui kellelgi on huvi hakata eesti keelt õppima, kas võib alustada sõnaveebist, sellest keeleõppija sõnaveebist siis just? Jah, kindlasti keeleõppija sõnaveeb ongi mõeldud just eesti keele õppijatele algtasemel ja edasi jõudnud keeloskustasemel, ehk siis A1 kuni B1 keeloskustase. Ta on küll põhimõtteliselt selline ükskeelne sõnastik, aga ta on kaetud võõrkeelsete vastetega. Nii et seal on siis 6000 kõige olulisemat eesti keele sõna, sellised põhilised sõnad, mis on just piisav hulk selleks, et keeleõppija saaks oma igapäevases suhtluses hakkama. Ja, et kindlasti soovitame alustada sellega ja kõik need sõnad on kaetud siis praegu venekeelsete vastetega, seal on prantsuse keele vastet, praeguse seisuga umbes 60% nendest 6000 sõnast on ka ukraina keele vastet ja kohe-kohe hakkame lisama ka inglise keele vasteid. Kuidas see otsustamine käis, et mis on need kõige olulisemad 6000 eestikeelset sõna? Ja keeleõppija sõnaveebi nii-öelda selgrooks on eesti keele põhisõnavara sõnastik. See ilmus 2014 ja siis selles oli veel 5000 sõna, et siis selle ajaga on sõnavara hulk juba natukene kasvanud. Et see on selline aktiivset tüüpi sõnastik, mis on mõeldud just eestikeelse teksti tootmiseks või et aitaks siis keeleõppijad teksti kirjutamisel ja rääkimisel. Et kuidas need märksõnad sinna said, me analüüsisime olemasolevaid sagedussõnastike ja sõnavara loendeid eri keeleoskustasemetele, aga ka uurisime siis eesti keele tekstikorpusi, mis on sellised mahukad elektroonilised tekstikogud, mille põhjal me sõnastike koostame, et nende sõnade sagedusloendeid ka. Ja sõnade juures on sellised saatelaused või näidislaused ka, et kuidas seda sõna siis mingisuguses lauses kasutada, kuidas need laused välja mõeldi? Ja need näitelaused on meil kahes kohas, nii sõnaveebis kui keeleõppija sõnaveebis, et tähenduste küljes on siis leksikograafi või sõnastiku koostaja keeleõppija sõnaveebis on just need tehislikud laused, ehk sõnastiku koostaja on ise välja mõelnud need laused, aga ta on mõelnud nad ikkagi välja selle eesmärgiga, et see näite lause toetaks sõnaseletusest definitsioonist arusaamist. Ja sageli ta sisaldab või ta üritab siis illustreerida sõna kõige tüüpilisemat kasutuskonteksti või sellist stereotüüpsat kasutust ja sageli on seal siis ka kasutatud kõige sagedasemaid naabersõnu, mis siis aitaksid keeleõppel aru saada, et mida see täpselt tähendab. Ja teine siis selline rubriik on meil, sõnaveebis on siis nii-öelda autentsed korpuslaused, päris sellised inimeste poolt kirjutatud laused, aga keeleõppija sõnaveebis me kasutame eesti keele kui teise keele õpikute korpust. Et seal on just eesti keele kui teise keele õpikute tekstid eri keeleoskustasemetel ja sealt siis tuvastatud, sellised automaatselt tuvastatud laused just nendest õpikutest. Ja näite laused
miks me tahame neid näitelauseid nii palju anda, ongi see, et on tehtud ka uuringuid keeleõppijate peale, et nende jaoks ongi oluline, et on palju näiteid, sest sageli on võõrkeelsest definitsioonist keeleõppijal raske aru saada ja näidetest saadakse sageli paremini aru kui sõnadefinitsioonist endast, et selleks me siis oleme ka sõnaveebi pannud võimalikult palju näiteid. Et lihtsam on aru saada, kui juba mingit sõna on lauses kasutatud, et mida just see sõna siis täpselt tähendab. Ja. Marika, teie ju õpetate ka inimestele, kes ei räägi emakeelena eesti keelt. Kas te ise olete ka sõnaveebi, keeleõppija sõnaveebi kasutanud? Ma olen vaadanud sealt küll, et kuidas on esitatud mõnda sõna. Ja. Me oleme kasutanud seda nagu lisaallikana, juhul me tavaliselt kasutame erinevaid õpikuid või on siis välja töötatud kursuste materjalid, aga kust siis mujalt vaadata sõnu kui ikkagi kas sõnaveebist või sõnaraamatutest, et jah, et need veebi põhised sõnaraamatud on meil kõik kasutusel ja kui õppijad otsivad sealt hea meelega ise ka näiteid, otsivad neid erinevaid tähendusvariante ja nii edasi, et see on väga oluline allikas. Ja. Me enne natuke rääkisime juba, et mis on õppija jaoks võib-olla need rasked osad, aga kuidas õpetajal on? Kas õpetajal on ka midagi, mingit teemat eesti keele puhul raske õpetada või see tuleb kuidagi keerulisemalt? Ma arvan, et kui õpetaja on hästi enda jaoks läbi mõelnud, mis moodi nagu, mis seosed on erinevate keeleosade vahel ja missugused on need asjad, mida ta ühe või teise teema korral peaks tutvustama, siis tal tegelikult ei tohiks olla probleeme ühegi teema õpetamisel, aga jah, et võib-olla kui õpetaja on emakeelne eestlane, siis ta ei olegi seda enda jaoks läbi mõelnud, kui ta hakkab õpetama mitte eestlast, siis ta peab seda enda jaoks natuke rohkem selgeks tegema, et mis on nagu lähtudes just sellest, et mis on raske õppijatele. Aga see vist on ka hästi individuaalne, et mis kellelegi raske on? Jah, ja see võib olla sõltuvalt ka sellest, kuidas, mis on selle õppija emakeel. Et noh, näiteks ma mäletan ühte toredat rühma, kus mul olid koos Saksa ja Soome õpilased ja poole tunnis naeratasid mulle rõõmsalt sakslased, kui me rääkisime näiteks ühendverbidest, sest saksa keeles on seda hästi palju. Ja teise poole naeratasid soomlased, kui oli näiteks juttu käänamisest. Et see on tõesti niimoodi, et see sõltub ka sellest, mis on nende õppijate emakeel. No muidugi individuaalsed erinevused on ka. Et mõne inimese puhul on see, et kui hästi ta tajub nagu seoseid erinevate vormide vahel ja nii edasi. Teise jaoks on võib-olla nagu see suhtlemine väga kerge tulema, et ta on hea avatud suhtleja. Et siis see jah on väga individuaalne. Kui keegi oleks välja mõelnud sellise süsteemi, et nüüd me õpetame niimoodi, et see sobiks absoluutselt kõigile, et kahjuks sellist ei ole veel välja suudetud mõelda. Ma just tahtsingi küsida, et kui üldse laiemalt ka keeleõppest rääkida ainult mitte eesti keele omast, et kas siis on mingisugune selline konkreetne meetod ka, mis kõige parem on, et näiteks kui ma tahan õppida mingi keelt, kas ma peaks ilmtingimata õpetaja omale võtma või näiteks kui teistes keeltes on ka selline keeleõppija sõna või piisab või näiteks sellest alustada? No jah, aga sõnaveebi puhul me saame küll teada sõnade tähendused ja saame näite laused, aga tegelikult ikkagi õppija peab erinevaid oskusi arendama. Ta peaks õppima nii kuulama teksti, peaks õppima rääkima, peaks õppima lugema, et seal tuleks nagu rohkem omavahel nagu põimida neid erinevaid oskusi, et sõnaveeb on kahtlemata abiks, aga et seal on vaja veel teisi asju ka harjutada. Ja,
Ja ka sõnaveebis saab ka kuulata sõnade hääldust iseenesest, et seal on olemas sõnade enda ja sõnade põhivormide juures sellised kõlariikoonid, kuhu peale vajutades siis hakkab inimhääl ette lugema sõnavorme. Mm-hmm. Et selleks kasutasime siis koolitatud häälega näitlejat, aga ka neid näitelauseid tegelikult saab kuulata. Neid ei loe mitte inimhääl, vaid robothääl, et siis Eesti Keele Instituudis arendatud kõnesüntees, mis muudab teksti kõneks. Mm-hmm. Et üritame ka kasutada selliseid olemasolevaid vahendeid, mis ikkagi ka natukene abistaks õppijaid. Näitlejad on siis kõik need 6000 sõna sisse lugenud? No 5000, et me need ülejäänud 1000, mis me oleme vahepeal juurde lisanud, et need me nüüd lindistame, kui meid tagasi tööle lastakse. Aga need näidislaused, mis siis nii-öelda robot on sisse lugenud, no robotite puhul tihti peale võib-olla alati ei ole hääldus 100% õige. Ja. Näiteks iljaaegu kuulsin just ühte saadet, kus oli ka kasutatud roboti abi ja näiteks sõna tehisintellekt hääldas tema vahepeal näiteks tehisintellekt, mida meie vist päris niiviisi ei ütle. Jah, võt see on nüüd, ma ei tea, minu meelest meie kõnerobot on päris tubli, et ta nüüd juba võrreldes 10 aasta tagusega, kui mina seda esimest korda kuulsin, ikkagi on kõvasti arenenud, et minu meelest on ta juba päris räägib päris loomulikult, et me uurime erinevaid emotsioone kõnes ja et kuidas mingit häälikuid hääldatakse, et seda kõike võtame arvesse ka selle roboti arendamisel. Marika, aga teie olete lähemalt uurinud ka arvutipõhist õpet ja ma saan aru, et uurijad on siin erinevatel seisukohtadel, et osad ütlevad, et see on väga efektiivne, teised ütlevad, et no, et võib-olla oleks mingid teised viisid paremad. Kuidas siis tegelikult on? No mida on nagu rahvusvahelised uuringud näidanud ja samuti see, mida ma oma õppijate käest olen teada saanud, on, et selle õppemeetodi, õppeviisi selliseks tugevaks küljeks on, et sa oled suhteliselt iseseisev. Kui sa õpid, sa saad seda teha endale sobival ajal, teha seda endale sobivas paigas, et kui sa õpid klassiruumi, siis sa oled seotud selle klassiruumi ja kella ajaga, aga väga palju on selliseid veebipõhiseid õppematerjale, mille puhul sa saad seda aega planeerida. See võib olla nii plus kui miinus, mõni inimene kirjutab, aga minul ei ole oskust planeerida oma aega. Ja siis nad on hädas küll, aga jah, et seda peetakse nagu üldiselt siiski väga tugevaks plussiks veebiõppe puhul ja üldse arvutiõppe puhul. Ja mida veel? No see, et motivatsioon nagu paraneb sellest, et arvuti pakub igasuguseid võimalusi, võib-olla mida klassiruumis nii palju kasutada ei saa. Noh, muidugi kaasajal on klassiruumides ka tehnikat palju ja saate vaadata filme ja kuulata saateid ja nii edasi. Aga jah, et arvuti on siis see vahend, mida saab kasutada, et kõiki neid ühendadeks ole, et te saate vaadata pilte, saate vaadata erinevaid veebilehti, saate kuulata näiteks Eesti raadioringhäälingust või Eesti televisiooni arhiivist saateid, muusikat saab kuulata, kõike. Et see, selle nagu ühendamine klassi tunniks või selliseks õppetükiks, et see on nagu see, mis annab nagu arvutile eelise. Teiselt poolt, nagu mis on niisugused negatiivsed küljed, mida on mainitud, on see, et õppijad arvuti taga kipuvad ennast näiteks üksi tundma, et nad vajavad rohkem, no on muidugi võimalik teha rühmatööd, aga no, mõned need materjalid, mis on olemas, nende puhul õppija nagu üksi või ta suhtleb selle õpetajaga läbi veebi, sellist sünkroonset suhtlust jääb väheks ja üks asi on muidugi ka see rääkimisvõimaluste osa, et ta ei saa ise nii aktiivselt rääkida. Et siis tuleb välja mõelda mingi selline õppe ülesanne, et õppijad saaksid oma rohkem suhelda.
Ilmselt selle jutuga suudavad samastuda väga paljud need inimesed, kes on viimased 2 aastat pidanudki koolides õppima üldse, sest noh, suures osas 2 aastal on olnud väga palju kaugõpet ja ongi selline arvutipõhine õppe olnud meil. No üks asi veel, mida ma enne ei maininud, üks asi, mida veel nagu paljud õppijad ütlevad, on see, et nende arvutioskused siiski ei ole nii head. Nad oskavad otsida mingisugust infot, võibolla osta pileteid ja nii edasi, aga kui nad peavad hakkama õppima, et siis see on natuke teistmoodi programmivalik ja võib olla ka raske. Et see oli raske ka üliõpilastele. Ma sain aru, et isegi neile, kes nad ju ülikoolis õppivad päris palju erinevaid aineid ja oli ka seda veebipõhist õpet enne seda koronaaega, siiski oli see üllatavalt raske mõne jaoks, kes nagu oli seni alati ainult klassiruumis õppinud ja ei olnud tehnikat, sellised mured olid, et appi mul ei olegi kaamerat, ma ei saagi teiega suhelda ja nii edasi, et mikrofonid ja kaamerad oli ka selline teema, et see tehniline pool oleks korras. No. Kas see keeleõppija sõnavee põhimõtteliselt liigitub ka arvutipõhise õppe alla? Seda saab kasutada kindlasti. Ja, et see on nagu siis selline üks vahend. Hästi palju on tegelikult ka selliseid keeleõppe jaoks välja töötatud programme. No arvutis näiteks keeleklikk on neile, kes tahavad alustada päris algusest. Ja seal on ka see õpetaja tugi olemas, et eesti keele õppimiseks on välja töötatud nii selliseid vahendeid, mis on õpetajaga koos õppimiseks kui ka iseseisvaks õppimiseks. Ka Tartu Ülikoolis on välja töötatud selliseid õppematerjale, mida siis saavad õppijad kasutada iseseisvaks õppimiseks. Meil on ka erinevaid kursusi veebis. Ja see keeleklikk ei ole muidugi Tartus välja töötatud, aga et see on selline võibolla kõige enam tuntud vahend. Ja muidugi sõnaveebi saab alati tõesti kasutada. See on kindlasti suureks abiks. Ja sõnaveebi nüüd tegelikult suhteliselt uus asi, mis meil seal on ka kindlasti, kui mõelda nüüd iseseisvale keeleõppijale, et meil on seal nüüd tekkinud pilt sõnastik sinna portaali menüüsse, et seal on siis pilt ja heli ja ka kasutusnäited, kuidas seda sõna kasutada, et see on selline uus asi, et me teda veel reklaamin nüüd üle, kuna ta ei ole veel päris valmis, kuna nii sõnaveeb keeleõppija, sõnaveeb kogu see sisu, mis seal on, see kogu aeg areneb. Et selle abil saab temaatiliselt näiteks sõnavara omandada, et näiteks lilled ja seened, et kui keeleõppija soovib ise oma sõnavara suurendada, siis piltide abil siis seda saab teha. Et näiteks on sõna tulp ja siis seal on juures pilt, milline tulp siis välja näeb, et siis ta kuskil näeb seda, siis ta teab. Ja meie tahaksime, et tulevikus on siis ka need ta on ka mitmekeelne, et mitte ainult eestikeelne, vaid saaksin ka võibolla siis õppida saan sealt ka vaadata tulbi venekeelset vastet või ukrainakeelset vastet või mis iganes saksakeelset vastet, et arendusmõtteid on meil. Ja kindlasti see pilt toetab õppimist, sõnad õppimist. Mulle meenub kohe jällegi üks minu õpilane, kes kirjutas mulle, et kui ma küsisin, et kuidas te õpite siis uusi sõnu, ta ütles, et ma kleebin kodus kõikidele asjadele peale sõnaga sildi, et tõesti see on visuaalselt kohe väga tore, et ta saab seda näha ja katsuda seda asja ja siis ta teab, et see sõna on siis see, mis selle asja kohta käib. Ja me ka lisame kogu aeg pilte aina juurde, et meil on toredad kunstnikud, kes joonistavad, nii et meil on see ligi 700 pilti keeleõppija sõnaveebis ja need on tõesti väga toredad. Et need ei ole sellised suvalised Googlist võetud pildid? Ei, need on ikka päris joonistatud spetsiaalselt meie eesmärgi päraselt nii öelda.
Aga on teil ka mingit sellist statistikat, et kui palju üldse kasutatakse seda keeleõppija sõnaveebi? On küll, aga peast ma kahjuks ei oska öelda, kuna ma ei osanud seda ette vaadata. Aga ikka kasutatakse? Jah. Aga ilmselt seda ka ei tea, et kes need inimesed on, kes seda kasutavad, et sellist andmeid vist ei koguta? Ei kogu, aga suurem osa kasutajad ikkagi on Eestist ja siis Soomest ja sellist lähiriikidest, aga ka kaugemalt, et näiteks kui mõelda, vaadata neid riike, kust kasutajad tulevad, suurem osa siiski on Eestist ja... Et kohe koha peal saavad rakendada siis ka õpitud. Kui oluline üldse see on, et isegi kui sa hakkad mingit keelt õppima ja alustadki näiteks sõnavara õppimisest, et siis sa päriselt saaksid seda keelt kohe kasutada ka? Ka äärmiselt oluline, sest et just niimoodi sa saad ju teada tegelikult, et millises konteksti see sõna sobib ja proovida seda ise kasutada, see on ikka hästi oluline, et see ei oleks ainult passiivne teadmine, vaid ka te aktiivselt oskaks neid sõnu kasutada. Aga ilmselt selle arvutipõhise õppe puhul ongi siis see võibolla see kitsas koht, et kuidas seda suulist kõnet arendada. Jah, et suulist kõnet, nüüd on asjad aina paranenud muidugi, et tõesti saab teha aina rohkem harjutusi, mis võimaldavad siis konkreetseid mingit sõnu või konstruktsioone harjutada ja siin on tõesti abiks ka erinevad keelekorpused, et sealt on näitelauseid võimalik leida ja kokku panna siis selliseid reaalse igapäeva elus kasutatava keelega lauseid ja siis seda materjali kasutada. Ja. Kuna teie seda teemat uurinud olete, siis te saate ka jagada soovitusi nendele inimestele, kes töötavad välja selliseid vahendeid arvutipõhiseks õppeks, et kui keegi tahab midagi taolist teha, siis mis need kõige olulisemad aspektid on, millega tuleks arvestada? Tuleks kindlasti, see on muidugi üldine, et ikkagi taseme kohane see oleks, aga et kasutada erinevaid võimalusi, mida arvuti pakub, et tõesti teha midagi kuulamiseks, midagi lugemiseks, midagi võibolla kasutada hästi palju pildi, visuaalset materjali, et selline mitmekülgne oleks see materjal. Et ei oleks ainult lugemistekstid või see on ka võimalik, aga lihtsalt, et võimalikult mitmekesiselt seda esitada. Ja. Aga milliseid soovitusi te annaksite nendele inimestele, kes nüüd mõtlevad, et kes võibolla ei oska eesti keelt väga hästi, et aga tahaksid seda õppida, et millest alustada või kuidas alustada? Ei tea, kõige olulisemate sõnade õppimisest võibolla. Et, võiks mõelda erinevate õpikute kasutuse peale eesti keele õppimiseks. Eriti algajatele on ju väga mitme kesiseid materjale. On välja töötatud erinevaid kursusi, on võimalik õpikuid kasutada, kindlasti sellised tuntud õpikud nagu Eesti Malbestilt ja Helve Ahilt, siis Inga Mangus ja Merke Simmul on kirjutanud Tere-sarja õpikud. Ma ise olen ka ühe algajatele mõeldud keeleõpiku kaasautor. Selle nimi on keel selgeks ja teisigi, tegelikult need õpikud on rohkem, et kindlasti õppija leiab endale midagi, kui ta natukene ringi vaatab ja mis siis veel, alati on abiks, kui teil on keegi, kellega te saate eesti keeles rääkida, leida endale äkki mõni sõber või õpetaja, kes aitab teid, kellega te saate ka lihtsalt rääkida eesti keeles. See on kindlasti abiks.
Ja nagu meie eelmised saatekülalised rääkisid, siis karta ei ole midagi, tuleb lihtsalt harjutada. Just. See ongi täiskasvanud probleem sageli, et nad natuke häbenevad, natuke kardavad rääkida võõras keeles, kardavad vigu teha rohkem võibolla kui lapsed. Ja see võib olla tõesti mõne inimese jaoks takistuseks. Nad kardavad rääkida, aga midagi tuleb sellest üle saada ja proovida. Ja eestlased vist ei ole väga kurjad ka, kui valesti midagi öeldakse. Et ei heida väga ette. Ja mulle tundub küll, et see on nii tore. Eesti keel on nii väike, et kui mõne teise keele rääkija tahab seda õppida, siis on tore. Ja ma ju saan aru, mida ta öelda tahab, et siis meie suhtlus ju toimib. Jah, et kui õppija nagu otsib kontakti eestlastega ja proovib rääkida, siis minu mõelest eestlased on üldiselt kannatlikud. Vahel nad kipuvad küll liiga kiiresti mõnele teisele keelele üle minema. Nad on liiga viisakad, tahavad aidata neid õppijaid. Sellega tegelikult võivad karuteene teha. Aga jah, et kui ikka õppija on julge ja ütleb, et ei, ma tahan eesti keeles rääkida, siis enamasti on eestlased väga sõbralikud ja aitavad. Nii et meie siis omalt poolt julgustame, et kui teiega tahab keegi eesti keeles rääkida, siis ärge minge üle inglise või vene keele peale, vaid purssi kõik ka selle inimesega eesti keelt ja siis nendele, kes õpivad eesti keelt, et ärge kartke, julgege rääkida. Aga aitäh täna stuudiosse tulemast Marika Teral ja Kristina Koppel. Aitäh. Selline saigi esimene Eesti Keele Instituudi taskuhääling keelehääling. Aga me oleme mõelnud ka teile, head kuulajad ja vaatajad, nimelt igas saates küsime ühe küsimuse, mille ootame siis vastuseid Eesti Keele Instituudi Facebookis, kus te saate kommenteerida õige vastuse selle sama postituse all, mis sellest taskuhäälingust räägib. Ja see küsimus kõlab järgmiselt. Friedebert Tuglas kasutas ühes oma reisikirjas ühte toredat sõna. See sõna on konks vingerdama. Mida Tuglas selle sõna all mõtles? Kui teate õiget vastust, siis jätke see kommentaaridesse ja meie loosime juba õigesti vastanute vahel välja Eesti Keele Instituudi meeneid ja järgmises saates ütleme siis ka õige vastuse. Mina tänan teid kuulamast ja kohtume järgmises saates.